Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majella mataqllaqtanchikpa uqankichkan wawqillakuna pallakuna kaynata chayaykamuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tawa punchaw enero killapi wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, yachasqanchik hina riki kay punchawkunapi anchallataña sumaqllataña paraykaramun urqunchikkunatañataq yaqa llapallan cordillera de los Andes nisqanta wawqillaykuna pallaykuna tanto costa hawarina chaymanta yunka hawarinata apachitakunata lliw lliw ruyaqllataña ruraykullan wawqillaykuna pallaykuna. Y kay punchawkunapi qhawarichkarqanchik reporte desde Ancas, desde Huánuco, Junín, chaynataq hina kay Huancavelica, kay Ayacucho lawmanta, chaynataq kay Apurímac, Cusco, Puno chaykunamanta de que tanto kachkan riki según mapa qhawasqanchikmi hina tanto yunka qhawarina chaynataq kay lamar qucha qhawarina kachkan riki hatun hatun chay cordillera nisqan, o sea, waska hina chutasqa anchayna kachkan riki urqukuna rikaw. Mientras ñuqanchik Ayacucho llaqtaqa kachkanchik tumpa uraychanpi rikaw. Y chay urqukuna riki wawqillaykuna pallaykuna kunan ruyaqllaña kachkan. Estudiaqkunaqa warmakunaqa o quizá wakinnikichik qhawarqankichikpas rikaw fotokunapi, videokunapi, mapa de las tres regiones nisqanta hinaptin chaypim chay qhawakuchkan rikaw que kachkan alto urqukuna. Chay alto urqukuna wawqillaykuna pallaykuna sumaqllaña ruyaqllaña riki kay punchawkunapi kaykullan kay parakunawan chaykamusqa incluso chiri chiricha kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chiri chiricha kachkan llantupiqa hawachapiqa isusiqa riki qunicha riki. A ver si tenemos una mapa de lo que son la cordillera de los Andes. Chaypi riki qhawarikun alto urqukunata. A ver si tenemos un mapa de lo que es la cordillera, mana chay cordillera qhawakunchu. Kay kaychusmi kachkan, ahí está. Un poquito mana mana munasqa hinachu kay mapa, pero en fin, ahí está, así es la cordillera de los Andes. Kayna urquchami kachkan, kayna urqucha bajamuch urqucha urqucha, entonces kay urquchanmi kayna ruyaqllaña qhawakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Son fotos del 2020, 2021, digamos, 2020 piqa más ruyaq kasqa kunankunaqa. 2021 piqa tumpallaña, bueno, chayqa calentamiento globalwan chinkasqanman. Kaynanchik cordillera rikaw urqu. Qatiypa qatinakuchkan rika waska hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Incluso mapata qhawasunchik chaypiqa urquchakuna kachkan yaqa waskacha hinamá. Paqway riki qatinachakuchkan rikaw. A ver si por aquí divisamos unos planos de la cordillera, mana chay cordillera sumaqchatachu qhawakusqa. Entonces físico, físico. No, mana. Ahí está, creo que esto es. Esto es, ajá. Aquí tenemos el mapa de la cordillera de los Andes. Mama mana yaykuyta munanchu. Kunallanmi yayku. Aquí está, mapa físico de la cordillera de los Andes, rikaw. Kayta wiñaykachisunchik, pero primero chintiykachisunchik mas taksachallata qhawananchikpaq. Mana chayqa rikukunqachu. Chayna chaytaña wiñaykasunchik. Estamos haciendo edición en vivo de la imagen. Ahí está. Chaymi kay Cordillera de los Andes wawqillaykuna norte lawmanta hamun desde la Cordillera Blanca kay costa hawarina rikaqa kay hamuchachkan ruyaqcha ruyaqcha rikaw urquchankuna. Y chay Cordillera de los Andes kay yunka hawarinataq kaylaw riki kaylaw kay urqu richkan riki, ahí está. Kay Vilcabamba ninchu kaypi, ahí está Vilcabamba ruyaqllaña riki, tukuy tiempo ruyaqllaña. A ver, vamos a ver más abajito. Kay más uray lado qhawasun chayta, chay kay Cordillera Andes kay costa qhawarina y kay sutilla kay ruyaq niqllatan dibujanku riki. Este es el mapa físico. Kaynacham richkan, chaymi cordillera ninku riki. Mana chulla urqullachu. Como caso de las Himalayas, Himalayas chaypa taksa cordillera, pero más altura riki, altura, urqu, altura, monte. Mientras ñuqanchikpaqta Cordillera Andes hamun desde Colombia, Colombia. Chaymanta nacen hasta maykaman richkan, hasta Chile, hasta Chilekaman chay Cordillera de los Andes, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaywan nisunchik que bonito la Cordillera de los Andes, wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver, vamos a ver lo que es Cordillera de los Andes en este en mapa general. Aquí está. Un mapa general vamos a colocar, chaypi qhawarisunchik cuál es la Cordillera de los Andes. Estamos haciendo escuela, pues wawqillaykuna pallaykuna, quizá wakinnikichikta aburrisunkichik, kayna willakuykuna riki. Ahí está. Yaqa Venezuelamanta qallarin. Wawqillaykuna pallaykuna kay Cordillera de los Andes. Kay yananta cortaykusunchik. Un poquito también la mar Jocha, un poquito también lo que es Brasil vamos a cortar. Porque mana chaykuna ñuqanchikpi hinachu, kay mana kay programapi hinachu. Hinas kayna wiñaykus, ahí está. Es Cordillera de los Andes, mana sumaqchatachu wiñan, ¿no? A ver si bajamos un poquito la intensidad. Ahí está, nada más. Chay, mana sumaqchatachu qhawakun, ahí está. Kay casi Venezuelamanta qallarin Cordillera de los Andes, kaymanta hamun kaqaya. Ecuador, Ecuador, casi mayor parte Cordillera de los Andes y kay law Yunka y kay Perú, kay Perúpi más amplio kay Cordillera de los Andes rikaw. Kay Bolivia, Boliviapas hay. Y kaqay Chile, Chilepas kaqay uraykama hasta último punta chankamam chay Cordillera de los Andes rikaw wawqillaykuna puririchkan rikaw. Entonces kay Cordillera de los Andes kunan riki kay parachakunawan yaqa llapan ruyaqllaña qhawakuchkan rikaw. Y seguramente kay redes sociales, internet nisqanpi qhawarinki, chaynapi chaypi kachkan riki fotokuna riki ruyaqllañam kachkan yunka qhawarina tapuna chaykunaya kay yunkalaw riki kay más riqsisqa como lamar riki Tambo Lamar chay urqukunami ruyaqllaña kachkan yunkaman rina nispa. Huk fotokuna hamuchkantaq kay ñama riki Apacheta law Apacheta ruyaqllaña kachkan nispataq huk lawkunamantapas fotokunata mandamuchkanku norte lawkunamanta hinas chaypi carrokunapiraq kay fotokunata tomanakuykunku. Ahorita kay foto kachkan maylawmi Carabaya. Esta es foto de Carabaya, región Puno, región Puno manta kay fotokuna wawqillaykuna panillaykuna. Waqay ruyaqllaña urqun kakuchkan riki yachasqanchik hina carreterakuna riki chay carreteras transregional chaynata sutinchasunchik transregional kay costamanta kay Andes lawman hamuq kay Andes lawmanta kay yunka lawman rina anchay pasachkan cordillera chawpinkunata riki. Chaynapi kay carrokuna tupan riki. Por ejemplo kay carretera central o Ticlio, Ticliopas ruyaqllañas kakuchkan riki wawqillaykuna panillaykuna. Ah, qué bonito paisaje wawqillaykuna panillaykuna. Allinmi ñuqamantaqa, quizás wakinninchik nispa ya llumpay chiri, llumpay ruyaqllaña, wakinkunapaqqa limeñokunapaq o mana riqsiqkunapaqqa sorpresa riki kay ruyaqllaña kaynin, pero kayqa allinsu wawqillaykuna panillaykuna, imaynanpi, porque kay lastapimiki yakuchata riki guardachkan riki, hinaptinmi chay allimanta chullukuna raktay raktayta pacharachinmi, hinaptinqa allimanta chulluchakunanmi, chayqa watantin yaku mana pisiykakunman, mientras mana kay lastakuna kanchu, mana chay colchón de aguakunapas kanchu, hinaptinqa para usharuptinqa ratuchalla riki yakukunapas chakirin riki. Entonces ahí está, aquí también tenemos otra foto de otra región. Kayqa maymantañam Apu Jarwarazo, este es Apu Jarwarazo, ¿qué tal? Le foto del Apu Jarwarazo, chay Apu Jarwarazomantaq takikunapas kanmi, takikunapas kanmi Apu Jarwarazomanta, ahí está también ruyaqllaña wawqillaykuna, panichallaykuna riki Apu Jarwarazopas kachkan riki, Gracias al foto de Robert Basilio Parra, paymi kay fotota riki foto tomaykaramusqa y redes sociales chay fotokunas purichkan riki, kay Apu Qarwarazo en Chipao, Lucanas, Lucanaspim kachkan, Lucnastam kaypaq ruwaramusqa. Lucanas es, no es Lucnas, corrección a los que están publicando. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna y tal, hasta Lucanas, chay Apu Qarwarazukunapas, Rasuilqa igual, wawqillaykuna pallaykuna, ruyaqllaña pachakuykuchkanku llapa apunchikuna, allinmi riki, allinmi wawqillaykuna pallaykuna, apunchikunamantami paqarimun yaku, por ejemplo, kay río Cachi maymantataq paqarimun? Manachu Apachitamanta, chay muyuriqnin wayquchakunamanta pukyuchakuna kachaymanta manachu paqarimun kay famoso río Cachi? Hasta kay Huamanga llaqtatapas upyachiq, pues apumantami wawqillaykuna pallaykuna, igual kay Huantatapas wawqillaykuna pallaykuna ima yakutaq mantienen, huk apu yakumiki, igual riki huk lawkunatapas wawqillaykuna pallaykuna, entonces allinpaq riki allinpaq. Ya, pero astawanqa kay parakunapas nishutataq chaykaramuchkarqa, chay parakunawan wawqillaykuna pallaykuna waykukunapas riki pawariykuchkan, puririykuchkan, tuqyariykuchkan nisunchik ya riki, Hinaptinmi riki desde Cenepred wawqillaykuna pallaykuna willamuwachkanchik, cuidado, cuidado con deslizamientos de tierras, yanqañataq chay carreterakunatapas o llaqtakunatapas kay nishu parakunaqa kuyurichinman, hinaptin sasachakuypi tarikullasuwanchik, porque a veces wayqukuna chay quebradas ninku riki, chaykunapas tuqyanmansi, hinaspa aparinmansi, incluso Limatapas, Limata yachasqanchik hina riki, chay Chosica chay alto urqukunami como caso Huaycoloro, Chosica Lurigancho, siempre afectan watan watan nishuta paraykuspaqa riki. Entonces kay río Rímac nisqanpas Lima lawta, incluso río Chillón, maylaw chay río Chillón, aquí tenemos que foto del río Chillón, ahí está río Chillón, Chillón riki mas waklawchañam riki, pero Lima Limantami pasan riki. Chaypas igual qayna watachu haykapim chay aparurqam chay río Chillón riki carreterata Panamericana norteman riqta riki, hasta chay peaje cobranankunatas lliwmi tiurullarqa riki. Y kunanpas chay nichkanku ya cuidawan cuidawan chay río Chillón qawan qawanlla kasunchik, porque está diciendo hay riesgo de viviendas en Comas, Comas, Comasman pertenecen kay río Chillón riki waklawchanñami. Entonces hay crecidas, puede haber en río Chillón, río Rímac, Lima lawpipas, kay napas, kay río Ica también, río Icapas tiunmi Ica llaqtata llumpayta miraruspaqa aparqarinmi riki, y chayñataq riki kay ñuqanchik lawkunapis a veces wayquchakuna hawka wayquchakunam kayna tuqyaspa tuqyarqarin riki, hinas aparqarin wasikunata, llaqtakunata, chay trucha uywanakunata, chaykunapas riki, bueno, qawan qawanlla kaspa waqaychana riki, pero kay naturaleza nisqanmantaqa manaña kitakuyta atiswanñachu. Entonces, a ver, maylaw a ver, maylaw quebradas nisqankunataq, a ver, llakiypaq kachkan kay regiones como Ancash, Huánuco, Huancavelica, chaynataq ríos Rímac, Chillón, chaykuna riki mana kay Ayacucho lawpiqa mana ancha reporte kachkanchu de peligro, peligro mana reporte kachkanchu, pero sí Ancash law, Huánuco law, Huancavelica y ríos Rímac, Chillón, chaykuna riki tumpa hawan hawanlla kanapaq. Qunqayta wayqu hamukuykuspaqa riki aparunqa wasintinta lliwchata miki, entonces chaymanta riki listochallaña kananchik ayqiq ayqiqllaña riqsinanchik riki zonas de evacuación nisqankunatapas. Mari mari wawqillakuna pañakuna mari mari. Chaynata riki wawqillaykuna panikuna sasachakuykunapas kachkantaq carreteranchikkunapi riki kay enero killa qallakuykun achkalla achka accidente de tránsito nisqanwan accidente kaypi wakpi año nuevo accidente de tránsitokunawan chayaykullanchik. Qayriki kay zona Anchigüe, aunque este es fotorreferencial, es fotorreferencial wawqillaykuna panikuna aclarando. Empresa de Transportes Nuevo Orientes nisqan wawqillaykuna panikuna kay Anchihuay nisqanpi wichiykurun wawqillaykuna panikuna wichiykurun urmarun riki waqtamparun nisunchik ya chaypitaq riki tawa kirisqakuna tarikullanku chay tawas grave kasqaku wawqillaykuna panikuna chay accidente de tránsito nisqansi riki pasakurusqa 3 horas achikyay pachata riki kunan punchaw wawqillaykuna panikuna kay distrito Anco Chiquintirca nisqan lawpi. Chaysi riki kay carro lluqsimusqa riki kay Ayacucho lawman, ya, siempre puriq carro riki, aw, sapa punchaw puriq carro, tutapayta riki las 3 de la mañana nisqanta lluqsimusqa wak Anchiwaymanta kay Huamanga lawman kay 12 pasajerowan wawqillaykuna 12 pasajerota qipikuykuspa chaysi riki kay carro riki wichiykuruspan tawata riki kirirun. Paykunata riki aparirqaku kay Centro de Salud de Chiquintirca nisqanman. Chay nichkanku riki tawa gravedad riki, wakiqtañataqsi riki trasladamunku kay Hospital San Miguel nisqanman chaypi atendinankupaq. En realidad riki mana riki relación de pasajero kanchu, mana manifiesto de pasajero kanchu wawqillaykuna panikuna llaqtanchikmanta puriq carrokunapiqa riki, y mana manifiestoyuqtaqa mana yachankichu riki haykam pikunam chay carropi purisqanta wawqillaykuna panikuna yachanchik riki chaynam llaqtanchikkunamanpas rin, por ejemplo kay Vinchosman tutapay carrokunaqa mana manifiestoyuqmi, chaymanta más tardechamanmi sunqa riki las 8 mantaqa ya manifiestoyuqña purin igual casi mayoría carrokuna tutapay tuta puriqkunaqa las 3, 4 de la mañana, 5 de la mañana hasta 6 de la mañana lluqsiq carrokunaqa mana manifiestayuqmi purin. Paraderopi o maymi sayananpi sayaykun chay juntaykun pasakun riki, más tardechañam eso riki ya controlasqachaña manifiestoyuq sutin anotasqakunaña riki hasta DNI anotasqakunañam illallanku riki, entonces chaykuna faltachkan riki wawqillaykuna panikuna kay empresakunapa chay implementación nisqan ruraynin, pero chaynata llamkanku desdenmanta y chaynalla llamkay kachkan wawqillaykuna panikuna imaninqaya kaypi parte del Ministerio de Transportes y wakiq institucionkuna riki, porque cada vez que hay accidente de tránsito wawqillaykuna panikuna llakiyta aparimuchkan riki daños materiales nisqanta chaynallataq riki daños personales nisqantapas as wañukuykunatapas riki igual wak norte law Ancash lawpipas igual huk busco wichiykun wawqillaykuna panikuna chaypipas tawachus wañukullanku y chayna wañuyniyuqkuna kay accidente chay qayna punchawpaq chayqa pasakurqa riki, kunanña tawa punchawpiña kachkanchik yaq kay tawa punchaw primeromanta qallakuykun accidente, accidente, accidente kunanpas accidente paqarinpapas seguramente chay chaypi huk accidente de tránsito willakuy riki chayarimuchkanqa wawqichallay panchallay. Riki kunan ratopi yaykusunchik kay noticias internacionales nisqanman un poco de lo que son análisis de noticias internacionales. Bien, rimarisunchik kay Venezuela lawmanta wawqillaykuna panillaykuna kay tayta Edmundo González paytamiki ganaronmi nispa riki kay noticia willakuqkuna kay Estados Unidosman sayapakuqkuna nisunchik Estados Unidospa runankuna chay diferentitaña nisunchik Estados Unidospa runankuna riki diferentes medios de comunicación nirqaku fraudewanmi chay tayta Maduro ganaron nispa. Paymi riki ayqirirqa waka España lawman, Españapi riki tiyakullachkarqa. Pero chaymantañataq riki kay diciembre killapi, yaqa diciembre killa tukupaykuyllanpaqña, kay tayta Nicolás Maduro riki churaykamurqa riki recompensa kay tayta Edmundo González presuchaqpaq nispa riki hasta recompensapas kachkan paypa contranpi riki porque paymi cargoyta usurpayta munachkan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay tayta Edmundo González seguramente Estados Unidos como Javier Milei, Javier Milei nichkanchik kay tayta este autoproclamado Guaidó, Guaidó tina, Guaidópa riki autoproclamado Venezuelapi karqa presidente interino riki, pero mana ministroyuq, mana palacioyuq, ima presidenteña chayqa, pero Estados Unidos atiyta riki quykurqa riki Guaidoman. Y pero chay fechakunaqa, claro, Venezuela kachkarqa más llakipi, más sasachakuypi, mana riki kachkarqachu mikuypas, imapas, astawanqa llapa runakunapas ayqikamuchkarqaku chay fechakunapi kay Perú suyuman riki yaykamuchkarqa waranqantin, waranqantin venezolanos, rikaw. Pero kunanqa kay crisis el combustible nisqanwan, kay guerra Rusia-Ucrania nisqanwan, guerra Israel nisqankunawan, kay combustiblekuna wicharisqa kachkan. Hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna Venezuelapas rantichakuchkanña, kunan qullqisapañam kachkan riki kay tayta Nicolás Maduro, porque reactivación económica nisqantami, reactivación de las empresas petroleras, refinerías nisqantamiki kay Rusiawan China riki ruraykullan wawqillaykuna pallaykuna riki, porque hasta combustiblepas manam ni kikinkupapas karqañachu, largollay largo colam kakurqa, más barato wakpi, pero igual largollay largo colakunam karqa, huk punchawmanta huk punchawkama cola kakurqa, nadachalla combustible chaskinaykipaq. Kunanqa combustible chawpipi kakuchkan, qullqisapa kakuchkan, qarituchakurunñam tayta este Nicolás Maduro rikaw, hinaspa riki asumiykunqaña riki cargonta kay tayta Nicolás Maduro wawqillaykuna pallaykuna. Kay 10 de enerotachusmi chay asuminqa rikaw, pero mientras kay tayta Edmundo González payñataq riki llapa presidentes kunapa apoyunta riki maskachkan rikaw, ñuqam chiqap presidenteqa kani, chayqa riqa fraudewanmi ganaron nispa chay yacharqanchik, qhawarqanchik chay imaynam chay elección apakurqa Venezuelapi y tanto hackers chinos como hackers estadounidenses riki partidunkuta ganachiyta munarqa. Hackers estadounidenses como los anónimos ganachiyta munarqa riki Edmundo Gonzálezta y hackers chinos paykuna y rusos paykunataq riki hinalla Maduro ganachun nispa riki chaypi ganachiypi karqaku, porque Venezuelapiqa riki es voto electrónico wawqillaykuna pallaykuna, manami kay ñuqanchik lawpi hinachu, incluso kay Perupipas ya voto electrónicollañachus kanqa, porque kananqa riki ya mayoría miki chay DNI electrónico cambiaypiña kakuchkanku rikaw, ñuqallaqa mana cambianiraqchu, pero yaqa mayoría paña qamkunapa chay DNI electrónico nisqan kapusuchkankichik riki wawqichallaykuna panchallaykuna rikaw. Entonces nichkanchik kay paykunaqa riki chay voto electrónico nisqan natinqa maquinallapiña riki yachakun pipaq maypaq votasqaykipa riki, mana kanchu comprobante, mientras napiñataqmi kay cédula de votación nisqanwanñataqmiki sapa mesapi riki yupanku rikaw 1, 2, 3, 4 nispa papelchakunapi actas nisqankunata riki ruranku y chay actakunata riki apachimunku kay Jurado Nacional ONPE nisqanman, primero Oficina Nacional de Procesos Electorales ONPE, ONPEmanta Jurado Nacional de Eleccionesman y chaypi riki chayraq riki chay votokunata computadoraman riki yupanku, chaypi chay sumanku nisunchik, chay yupay riki y chayña yachakun pi may ganasqanpas, alcaldepaq kaspa, regionpaq kaspa, nacionpaq kaspa. Mientras chay voto electrónico chaypis kay Perú suyupi karunqaña, chaymi ñuqanchik alerta kananchik. Manan chay kanñachu, simplemente chay máquina, chay comprobante de pago nisqan chay maquinakuna kachkan riki kay internetman riki afiliasqa, hinatin kay internetpiqa riki huk allin hackerqa riki chay datos nisqankunata falsificarunmanmi, chaqaya hasta Interbanpata, chay Plin nisqankunapata, chaqay suwarukusqaku datonkunata, manachu chay noticiakuna karqa? Datonkunata suwarusqaku, hinas rantikusqakuraq, regalakusqaku, rantikusqakuraq chay datokunata riki wawqillaykuna pallaykuna, y chayna pasakunman riki kay voto electrónicopipas, chaynapim chay Venezuelapi riki wawqillaykuna pallaykuna mana aceptachkankuchu ni mayqinpas ganasqanta rikaw. Maduro rin ñuqam ganarqani ayta y chaynallataq riki sus fuerzas electorales nin riki o poder electoral nin riki Madurom ganaron nispa. Mientras kay Estados Unidos chaynataq riki chay wakiq chay nisunchik oposición y su equipo chaynapata nisunchik paykunañataq ninriki manam tayta Edmundo Gonzalezmi ganarunqa sino chay Maduroñataqmiki fraudewan ganaron nispa mana cumplituchatachu paykuna chay voto voto votación chay voto electrónico nisqanta publicanku kay Edmundo González solamente al 80% lla publicaykunku rikaw y yaqa 80% pi ganaron y chay 100% aypaspaqa ganarurqam kaqaya nispa ya su posición ya kaqa 80% 80% ganachkanña 100% ganaron mientras Maduro nin aytapi conteo al 100% 100% piqa ñuqam ganaruni nispa rikaw entonces chaykuna pasakuchkan riki y manataq kay jurado electoral nisqanman kay Edmundo González presentakurqachu rikaw. Mientras autoridades electorales de Venezuela chaypiqa ganaron riki tayta Maduro rikaw. Mientras exteriormente a través de la prensa Edmundo González ganaron rikaw. Entonces mayqintaq validez mayqintaq validez. Y claro qam ninki riki contra Maduro kaspaqa acá Edmundo González chaynaq ganaron nispa riki sichu qam ninki yo soy pro Maduro manam anti maduristachu kani entonces ya ganó pues, Maduro rikaw pues ha hecho su proceso limpio. Entonces ya cada uno a su interpretación riki wawqillaykuna paykuna. Y chayrayku riki kay tayta Edmundo González qallakuykun puriyta riki llaqtan llaqtan rikaw y hinaspa riki kunan chayachkan kay Argentina lawman hinaspa yanapakuyninta riki maskachkan kay tayta Mileypata riki. Mileyqa siempre riki sayapakunqa kay tayta Edmundo Gonzalezman chaytaqa chayqa yachasqaña rikaw porque kay tayta Mileyqa chiqnin Madurota chiqnin este kay Boliviapi kaq tayta este izquierdistakunata llapan izquierdistakunatam chiqnin kay tayta Milei chaynanpata nisunchik. Por ejemplo, presidente chino chiqnin, presidente ruso chiqnin, hasta papatapas chiqninmi, papatapas ninmi, ese es papa es comunista nispa rikaw. Entonces, este, él es pues de ultraderecha, de la super ultraderecha kay tayta Javier Milei chay ganaron rikaw kay Argentina lawpi. Incluso Argentina karqa riki ya chay BRICSman pertenecenanpaqña listochallaña riki chaytapas renunciarunmi riki. Imanasqa mana Brasil hasta BRICSman kachkaspapas mana renunciarqachu chay BRICSmanta derecha ganachkaspapas. Milei. Bueno, cada uno hace su política internacional, su geopolítica, riki wawqillaykuna paykuna chaynanpata nisunchik rikaw. Chay nata Argentinata visitaron hinaspa maytaña visitanqa kay tayta Edmundo González visitanqa riki Panamá y República Dominicana. Chay kay punchakunapi riki chay iskay llaqtakunaman rin hinaspa riki chay llaqtakunapi chay convenio pacto nisqankunata ruranqa rikaw. Claro, como Panamá, República Dominicana lindapi kachkan riki kay tayta venezolanokunawan kay tayta nisqanchik kay país venezolano nisqanwan ya. Entonces lindapi kachkan imapas guerrapas kan hinaptinqa yanapachallawankichikma nispachiki aw. Pero mana watukuyta munanchu kay namanqa o Colombiamanqa porque Colombiapiqa riki huk izquierdataqmi ganaron riki paywanqa mana tupayta munanchu riki kay tayta Edmundo Gonzalezqa rikaw chay anterior misuq karqa riki derechista rikaw pay kaptin riki yaykuchkanman karqa riki kay desde Colombiamantam ñuqa yaykusaq entrada triunfal llaqtayman chaypi juramentanaypaq nispa rikaw. Bueno, como kunanqa riki izquierdista ganaron kay Colombiapi mana watukunqachu Colombiataqa. Chaymiki Panamata riki cercan llaqtata y chaynataq República Dominicana nisqanta ni Haititas visitanqachu. Haití también es algo izquierdista, wawqillaykuna pallaykuna, mientras República Dominicana es pues dominado por la derecha riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya kay 10 de enero nisqantachusmi kachkan riki kay asunción de cargo huk juramentación kay Venezuela riki mientras 20 de enero tañataq riki Estados Unidos riki chaytapas qawan qawan kachkasunchik tayta Donald Trump asumiptin, pero kunanqa rimachkanchik kay tayta Edmundo González manta riki. Entonces chaqay nichkan riki ya apoyo tariki mañakuchkan ay viajará Montevideo, Montevideotapas rin wawqillakuna paykuna Uruguay, Paraguay, Argentina mana rimanchu Brasilmanta wawqillakuna paykuna mana Brasiltaqa rinqachu manataq rinqachu Colombiata manataq kay Perutapas posiblemente mana necesariochu riki chaykuna visitay solamente masqa paypaq hina kaqkunallaman riki watuchakunqa riki imaya pasakurunqa kay 10 de enerota kay Venezuela wawqillakuna paykuna va a haber doble juramentación seguramente. Antes kay tayta Edmundo González mana Venezuelapiqa juramentanmanchu huklawpi seguramente juramentanqa may llaqtapiya. Ichataqchum pakan pakanlla riki yaykuruspan chay chaychapi localpi juramentarunqapas rikaw. Y mientras kay tayta Maduroñataq riki juramentanqa a lo grande riki Palacio ima palacio kasqa aka Venezuelapi Palacio de la Moneda Argentinapim Palacio de la Monedaqa Palacio Gobierno de Venezuela riki tayta Maduro juramentanqa mientras kay tayta Edmundo González maypi juramentanqa pakan pakanllachik porque hay una recompensa contra Edmundo González. Pipas chay Edmundo Gonzálezta entregaykamunqa justiciaman hinaptinqa recompensantam ganakunqa nispa miki publicaykaramun tayta Nicolás Maduro wawqillakuna pallaykuna justiciamantam chayqa lluptirun nispataq rika son noticias internacionales wawqillakuna pallaykuna mana chayllachu riki noticia internacionalesqa suyachkanchik tayta Donald Trump juramentananta y chaypi riki yachakunqa kay Rusia Ucrania chay guerra tukunan mana tukunantapas rika hinallama chay tayta Volodymyr Zelensky riki qarituchakuchkan rika pero ña Donald Trump niña riki tukunqam chay guerra nispa rika. Pero kunanqa rimarisunchik kay Israel nisqanmanta. Israel llaqta yachasqanchik hina riki kay Franja de Gaza nisqanta riki invadieron rika desde 2023 manta rika ya son más de un año kunan watanqa iskay wataña kanqa guerra kay Franja de Gaza con los palestinos nisunchik de frente a los palestinos o los gazenses contra Israel. Israel riki atacan riki mana tukuyta incluso qayninpa hospitaltapas riki atacarusqa riki hospitalpiqa riki yachasqanchik hina unquqkuna kachkan quizás chay ukupi kachkanpa riki chay rebelde nisqankuna pero masqa riki unquqkunam riki mana importanchu unquqchu kamapichu kachkan nada simplemente un bombazo riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero hay apoyo humanitario nisqanmanta ima nintaq kay Israel. Kay apoyo humanitario nisqanqa Gazamanqa manaña llumpayñachu yaykunqa aschallañam porque Donald Trump miki ganaron Donald Trumpqa seguramente mana munakachanqachu riki kayna pasakunanta nispa imaya pasakurunqa caso Donald Trump y Israel wawqillakuna pallaykuna chayta mana raq yachachkanchikraqchu rikaw pero nichkan riki kay guerra hinallam siguinqa nispa riki wawqillakuna pallaykuna nichkan Israel y incluso chay apoyo humanitario nisqanpas asllaña yaykunqa nispa. Yachasqanchik hina riki desde 7 de octubre de 2023 con 7 de octubre de 2024, un año kunan octubre, a ver, noviembre, diciembre, enero, ya kimsa killanmanña, febrero, marzowanqa abril, abrilwanqa karunqa ya wata partinña riki kay guerra riki wawqillakuna pallaykuna. Kay ayuda humanitariamanta rimaspa kay Franja de Gaza siempre chaskisqa ayuda humanitaria nisqanta wawqillakuna pallaykuna. Según reportes wawqillakuna pallaykuna, según reportes, ninriki kay ayuda humanitariaqa como 15,000 a ver qué dice, 15,000 camiones, sí, 15,000 camiones nisqansi chayakusqa sapa killa, sapa punchawsi 500 camión yaykusqa rika, ayuda humanitaria de paso riki negociokunapas chaynintakama yaykuq riki 500 camiones al día nisqansi yaykuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero desde chay guerra qallaykusqanmanta riki Israel nin ama llumpay ayudaq yaykumuchunchu, a vecesqa semanamanta o killamanta hinaña ayudakunapas rin porque Israel harkakurusqanrayku. Tinsi riki kunanqa haykallañas chay ayuda humanitaria yaykun, solamente 2.500, de los 15.000 solamente 2.205 camiones chay killapi yaykun wawqillaykuna. Kay diciembre killapi yaykurqa chayna, entonces 15.000 camiones hayka tonelada mikuytataq yaykuchiq chayman o apoyotataq yaykuchiq, porque mana riki mikuyllachu, pachakunapas, medicinakuna, tukuy riki yaykun riki, yakupas, upyana yakukuna, chay yaku purificanakuna, chaykuna riki. 2000llapiqa haykañataq wawqillaykuna 2000 camiones de 15.000 camiones, ni siquiera la mitad kanman 7000 chika, una pequeña parte, simplemente casi casi 15% nomás de yaykuchkan riki ayuda humanitaria wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan incluso hasta 5000 camiones chaynam a veces ninqa yaykun nin rikaw. Pero según reporte antes de la guerra, kayqa manaraq guerra kachkaptin, mana chay guerra qallachkaptin, ayuda humanitariawan kay Gaza runakuna riki kawsasqa, entraban 15.000 camiones por mes a 500 al día, mientras kunanqa haykalla yaykuchkan 2000 a 5000 camiones nada más. Entonces wakpi kachkan riki yarqay wawqillaykuna yarqay porque mana ancha mikuypas yaykusqan rayku rikaw. Entonces a veces llakiypaq riki wawqillaykuna pallaykuna kaykunata willariwaptinchik rikaw, y principalmente kay pueblo Israel, chayta riki lliw cristianokuna respetanchik como es un pueblo Israel. Israelqa riki según Biblia es un pueblo de Dios, según Biblia, pero kunanqa portakuchkan total riki wawqillaykuna pallaykuna manaña Diospa akllasqan llaqta hinaña, total anti humanitario wawqillaykuna pallaykuna, chaynam nisunchik, mil disculpas, aunque nosotros respetamos lo que es como pueblo de Dios, como pueblo bendecido, pero que se comporte de esta manera, bueno, no es adecuado, más bien riki como pueblo de Dios riki demuestran riki ñuqanchikqa como pueblo de Dios demostramos nuestra humanidad llaqta runakunata, a ver, chaynata riki evangelizanman, gananmanku riki taytanchikpaq llapa almakunata riki, pero kunanqa yachasqanchik hina paykunaqa Israelqa manaya creenchu riki Jesucristopiqa, solo Diosllapi creen riki, chay Yahweh o Jehová, chay chayna sutinchasqallawan rikaw wawqillaykuna pallaykuna, bueno, son traducciones, chaytaqa mana riki mastaqa analizasunchu. Pero wawqillaykuna pallaykuna, mana Señor Jesucristo creen. Sí, hay varios grupos sectarios, hay también mesiánicos, mesiánicokunaq creentaqma, y hay bastante grupos. Imaynam kay, claro, Israelpipas kachkanma grupos sectariokuna, riki, imaynam kay Perupi qawanchik religión católica, religión evangélica, evangélicapipas grupos, riki, grupos, grupos, igual católica ukupipas hermandades, riki, están los domicianos, dominicanos, ahí están los jesuitas, ahí están los franciscanos, en fin, riki, católica ukupi, y igual que evangélico ukupipas están los pentecostales, presbiterianos, adventistas, uf, montón sutiyuqkuna, riki, wawqillaykuna pallaykuna, igual kay Israel llaqtapipas kachkan, riki, achka grupos sectarios wawqillaykuna pallaykuna, riki, entonces wakiqkuna creen, wakiqkuna mana, y, pero mayor parte wapiq chaykuna riki, bueno, un poco mana entiendinapaq hinaya, pero siempre hay sectas, pues, wawqillaykuna pallaykuna religión ukupiqa, riki. Entonces chaychi kanman noticias internacional, riki, chaykunamanta suma sumaqta explicaswanchik explicaytaqa, pero wawqillaykuna pallaykuna, ya eso ya estaríamos entrando ya parte más doctrinales, chay partepiqa, riki. Entonces mana chay parte doctrinal nisqankunata ñawinchayta munallanchikchu, riki, wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chayñataq riki chaynallataq kay unquykunamanta, riki, unquykunamanta riki rimarispa wawqillaykuna pallaykuna, total kachkan hospitalninchikkuna wawqillaykuna, colapso de nuestros hospitales wawqichallay panichallay, riki. Por ejemplo, kay hospital público, a ver, ¿dónde está? Hospital, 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 ay, hospitalpitaq kay pasakurun. Chiclayo, es hospital Chiclayo wawqillaykuna pallaykuna, ya mana sutin kasqachu. Bien, kay panichallanchik riki wachakurunman kasqa y ya iskay punchawña rikaw y iskay punchaw chaykamuptin riki chay montacargas, ascensor montacargas nin chay ñitirunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaptin wañukullan wawachata dejaron iskay punchaw nacisqallata wawqillaykuna pallaykuna, chaymi nichkanku riki hay negligencia médica. Chay warmiqa kasqa mana ni jovenlla rika, 24 añitos, jovenchalla wawqillaykuna pallaykuna, wawachanpas iskay punchaw nacisqallaraq. Ahí está, es el hospital Las Mercedes Chiclayo, chaqa sutinta antes tarunchik, es el hospital Las Mercedes Chiclayo, región Lambayeque, chaypi kay llaki pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, justamente el este, no, kay kay watapi rika yaykusqa kay panichanchik 31 de diciembre que hospitalman wachakunanpaq, 2 de enero wañukuchkan riki kay montacargas ascensor nisqanpa ñitisqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanku rika hay negligencia, y chaynas hospitalninchikkuna kachkan riki kanya kaytaqa ascensorninkuna, pisuchayuq hospitalkunaqa, pero total wawqillaykuna pallaykuna falta mantenimiento, falta algunas cosas wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Incluso kay panichanchik chayllaraq primer wawachallanraq kasqapas, incluso tarikullachkarqa kay unidad de cuidados intensivos, chay riki chay ecografía, chaykunapi riki purillachkarqa chaynapi chay hasta ascensor pues ñitirusqa wawqillaykuna pallaykuna, kaypas altomanta ukun bajachimuna, ukumanta alton baja, alton subichina, chay ecografiakunaqa manataqmi huk hawachallapichu kachkan rikaw, chay hospitalización UCI chaykunapas rikaw, chay apakachasqankupichus chay pasakurusqa rikaw, chaytami negligencia nichkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Y mana chayllachu, igualito hospital EsSalud wawqillaykuna, un colapso wawqillaykuna, hospital EsSalud atendichkanku kay bancapi, chay banca manachus suyaykunayki tiyachaykunayki bancakuna kan hospital punkupi, chay sala nisqankunapi o sala de espera ninchikta, chay pacientekuna chay suyananku kan riki bancachakuna, hasta chaykunapiñan kay EsSaludpipas atendisqaku wawqillaykuna pallaykuna, no hay camas. ¿Qué está pasando con estos hospitales wawqillaykuna pallaykuna? Ya kayna kachkan mientras Congreso ni kayllatapas qawarinchu. Chay Congreso chay millonada millonada presupuestota paykuna presupuestachikunankutaqa manachu chay presupuestota yapachaykunmanku hinaspa ninmanku ya más camillas, aunque sea camillas, chay pationkuna kanmiki hospitalkunapa rikaw, aunque sea chaykunapi más camillitas hay que instalar. Chay hospital COVIDpi chay hospital COVIDpaq imaynatataq manachu carpachakunata ruraspanku chaykunapi atendeqku. Entonces, total desatención wawqillaykuna pallaykuna en los hospitales de EsSalud, tanto hospitales nacional nisqankunapi mana EsSaludllapichu, pero kay foto kaqay kachkan, atendichkanku kay hasta sueruyuqkunaraq kachkasqapas. Silla de ruedanpas ñawpaqninpi, silla de ruedaspi chay bancakunapa, bancaqa ni samanaykipas puñunaykipas valinchu riki manam planochachu, cauchumanta, claro, cauchumanta rurasqa, pukru pukrumiki, siki tiyanan chay pukruchamiki, chaypi waqtapaykuspa atendisqa kachkan kay qhari masillanchik. Maypitaq kay pasakun? Chay Limapi wawqillaykuna pallaykuna, Limapi, en el hospital EsSalud. Desde agosto hay riki hospital hospital purillan riki atendichikuypi, kutimunki huknin semanata, kutimunki kaypaq análisis, análisis, porque panillan kay wawqillanchiksi necesitan riki atención médica, payqa kasqa rikaw paciente hospital de Cayetano JC nin rikaw, requiere intervención quirúrgica en Lima, necesita ser referido de urgencia. Chay pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay wawqichallanchikqa Ayacuchano, kay llaqtamasinchik y kayna sufrimiento ya sasa wawqillaykuna pallaykuna unquspapas, unquspapas. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay redes sociales nisqanpi principalmente Y wakiq medio de comunicacionkunapipas kay puririchkan riki nuevo alerta hamukuchkan nuevo virus respiratorio en China, Chinapim lliwña unqukuchkanku hay nuevo virus. Imam chay nuevo viruspa sutin kasqa? Es anterior al coronavirus todavía, metageniovirus, metaneovirus, chayna kasqa, metaneovirus o llamado HMPV. Chaysi riki chaqru riki kay virus a gripe aviar nisqan chaynañataq virus HNN1 ninkuchu chaykunawan chaqruchaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay metaneovirus, metaneumovirus chaynarqa sutichan mana fácil rimayllachu rikaw. Chaysi riki wak Chinapi llumpa llumpay mirakuchkan chaysi wakpi wichqanakuyña qallakuykun llapa mascarillallawan imaynam chay nawan riki kay COVID nisqanwan aw chayna willakuy karqa riki COVID qallakuykun mana kasunapaq hina riki ya mirarunsi llaqtatas wichqarunku huknin vecino llaqtatas wichqarunku chayna qallarimurqa riki ya más o menos chayna willakuy lluqsiramun riki kay punchawkunapi aw. Y nichkanku riki ahí está pues nuevo virus, alerta por nuevo virus. Pero chaymanta ima nintaq wawqillaykuna pallaykuna kay Ministerio de Salud del Perú kaypi huk comunicadota hurquykaramun riki Ministerio de Salud MINSA informa, a ver chay informakusqanta ñawinchaykusunchik peligrosochu ñuqanchikpaq chayamuchkanñachu manachu chayta riki willariwasunchik riki. Las imágenes que circulan sobre el supuesto nuevo virus en China corresponde a un incremento estacional de infecciones respiratorias agudas habitualmente o habitual durante la temporada de invierno en dicho país. Wak China llaqtapis riki chayaykurunku kay punchawkunapi chirinan punchawman y como chirinan punchaw llumpay chiri yaykuykurun hinaptin chay chiripi riki bronco, neumonía chaykuna llapa runakunata hapichkan. Hinaptinqa kay Ministerio de Saludqa ima niwachkanchikmi son incremento estacional de infecciones respiratorias agudas llamado las IRAS. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna kayta entendispanchikqa ima nichkantaq chay estacional. O sea kay gripeqkunan kay COVIDwanmi lliw hukmanyarachiwanchik yaw. Todo llapa runas mancharisqallaña riki ñuqamanta qallarqa lliw chay kachkanchik rikaw. Kay COVID riki llumpayta riki hasta llaqtakunatas wichqanaruwanchik rikaw. Y chaywanmi riki ima kayna viruspi lluqsirimun natinqa ya alerta, alerta, chay musuq virus qallakuykun, nueva pandemia, nueva pandemia nispaña chay redes socialespiqa exageraciontaña ruwamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki ñuqa kay willamunaypaq mana ahí mismochu kaymanta rimarirqani porque hayninpakunamantaraq kay willakuy lluqsimurqa, entonces estamos esperando todavía informaciones oficiales qamkunawan willarimunaypaq. Niachkanchik es una enfermedad respiratoria aguda estacional. Watan watansi kayqa pasakun. Entonces mana kayqa musuq viruschu, mana kayqa musuq pandemiachu, nada wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq nichkantaq punto número 2, no existe ninguna evidencia de nuevo virus ni riesgo para una pandemia. A raíz de estos casos, las autoridades internacionales como la Organización Mundial de la Salud no han emitido alertas al respecto. Mana kanchu nuevo virus, chay virusqa punta viruskunas. Ahina chay gripe hapikun, anchaykunas wawqillaykuna pallaykuna. Y claro, un poco chaqruchaña riki, llapan viruskunawan chaqruchaña riki, aw. Imam sutin kasqa neovirus ima sutintapas qunqarunchik. Metaneumovirus chayna kasqa sutin, aw. Entonces chay virusqa punta virus manas kanan chayllaraq rikurimuqchu riki kay COVID hina riki, aw. Chaymanta tercer punto nichkanchik, en nuestro país se presentó un incremento de casos de ira relacionado con la aglomeración de actividades propias de la celebración de fin de años, lo cual es una situación previsible y estacional. Kay Navidad, Año Nuevo chaykunapis y kay cambio de estación, kay parakunawan chirikunawan, igual kay Perupipas mirakacharisqas chay gripe unquykuna, sí, pues gripe unquykunaqa riki chaypi wakpim rikurirqa riki, hasta ñuqallaytapas kay gripe estacional nisqan hapichallawarqam, chaymantaqa hampichakuykurqanchik riki, gripekunataqa riki ñam yachanchikña imayna hampinakuyta, pero manach hampichakuykur hinaptinqa hasta hospitalpas hasta wañuykamas aparusunkimiki. Entonces niwachkanchik kay Perú suyupipas chayqa pasakuram nispa. Claro, pues kay chaki tiempomanta kay para tiempoman y kay lastakunapas y kay wayrakunapas, rupaychakunapas, polvokunapas tukuy riki al mismo tiempo riki pararimunraq, wayrarimunraq, polvoraq imatanqa chaykuna riki ukuchanchikmi yaykun nispa unquchiwanchik. Ha habido casos también aquí en Perú. MINSA recuerda la importancia, cuarto punto, a MINSA le recuerda la importancia de continuar aplicando a las medidas preventivas como el lavado constante de manos, cubrirse al toser o estornudar, uso de mascarillas, ventilación, ya, chaykunata willaymuchkanchik riki, justamente kay comunicado lluqsiykaramun kunan punchaw riki, Lima 4 de enero 2025. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, ama chay redes socialista creyisunchu riki, redes socialespiqa yanqa manchachikuyllañam kakuchkan riki. Kunkam chakichkan manam chayqa uhuchu. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, kayna lluqsikamuchkan riki, virus en China, este nuevo virus, nueva pandemia, uy, ima sutiyuqkunata tarichkaranipas kay redes sociales. Entonces, amas manchakusunchu wawqillaykuna, amas manchakusunchu kay musuq kay meta neumovirus nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Según kay ñawinchasqanchikmi hina es un virus antiguo y autolimitado, o sea, hina punta viruschakunaya. Gripeqa hinami existen puntamanta icha kunanllachu gripe rikurqa, manamiki. Icha kay covidllawanchu rikurqa, manamiki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hay que desmentir este tipo de informaciones, manam kay programapiqa riki lliw publicasqatataqchu creechkanchikpas riki wawqillaykuna pallaykuna. Siempre analizaspanchik, siempre a veces pantarachiwanchikya, pero siempre estamos analizando kay willakuykunata y kay suyanchik kay imapas willakuy rikuriykamuptinqa kay informes oficiales nisqankunatapas rikaw y chaywan chay iskayninta tupachispa riki willakunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hemos encontrado varias informaciones ima niwanchik chaypi niwachkanchik riki son gripes estacionarios nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana kanqachu musuq pandemia porque en redes sociales hasta videokunapas kachkanmi. Chinapim yanqaña runa pandemia qallakuykun, llapam wichqanakuy kachkan, llapam llapa runa hospitallapiña, llapa runam mascarillayuqllaña, llapa runam wañukuchkan. Chaynam redes socialespiqa publicasqa kachkan, incluso hay medios de comunicación que se prestan, prestakunku chay yanqa llulla willakuykuna publicaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ana chaykunata creenanchikchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, son 10:30 de la noche. Bueno, paqarinkunapaq kachkan más willakuykuna y bueno, ripuchakusunchik, punchakusunchikña riki wawqichallay panchallay. Nos vamos, nos vamos. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.